Klabo tamang dolog sai simale ti project briro wansa slaro wemang si Facebook Instagram no amsiki borok tabuk social media no baksud Islam tangha lupsa giri Islam tangha obai ti project briro te wansa slaro bai thulaima salaima obai video mang si tabu Instagram o nuk rongsu tam nike social media no amsiki lupsa giri Islam ka tabuk borok si social media no handle ki tui ma tonglaisu hadi dolog sing bisi kok bang sekre tinin video no sing chengerlen dolog. A few moments later. Nya ang nung hay beri abu kuri beri nang yang beri nana ang ang abu kotor nang jago tam ningke horopon romoi tunan nang jago nung hay beri le keri tam ningke dolong mo beri rok no edisi kumnung parut langgai tang lainai lon jogot langai tangjang na hin sake bo do tam ningke bo amse ke serai phanchini kumlung par nuk gya khopu yang le bolong kutugo tlang jaga abu rakhak jajak aboni bagi jibin abu kuri tam ni bagi bo selaro bu amse ke thogi tlang jak saidem ai obrini logi thangnai bo sela ma samangni ya dolok dani siba kichiri tangjak purus ta sela 3 jon thango selani logi botai era seri hupriane selarok no selarong no khone motok jago bini tolani injin tamni motok jagi khanai bahnu selarok bai tangjak sini tangjak buku lei dairi jagnai lei beti sari jag okungnai te bohoko bosa kasa jangnai ning briya da sadi tamni bagi bini bohoko aseng mator khaba selarok bai dili buku ko dai dairi jago dolok te bini yakai tamhunu tamo bo musuksi ko khai dolo mo burino agurtola bara tongi phanlai tamni ke bo wansrong leising si modom jago tei bo deruma nerongni leike khaijago tei khajago aboni bagi bo wansa slano naka tamni bagi otoka kosom busle ma na khengge lei kotor lei kolong nangjago tei bo wansrong lei motom jago aboni bagi jidile horo thui tongpuru wansrong lei bahai nai thubo tei bo deruma rong lei bahai ke na jage khaijago ta dolo tamni kamse ke motom jago bo sai silap krei tobo tangjago asuk tikino horogo ako tanglai tonglai dinorok ang wansarong leising si chajago ni sauta bo ni dolo mohai bri rong no tai tam la tiprasa bro rong no amse ke siklik toni bai ke wansa sla rok bai tam ni ke bo tiprasa sla rong ni ke singkiri matari krei tai lei bai motom jago te kotor nang jago nei bo tiprasa bri rong ni maya o wansa tam ni bagi na bo horo karbar khaimi ya tam ni ke bo saka kaimi ya o bri saka kau dili kislang hulu te obaki hulmang bini o wansa ni lei samri riki yaboni bagi si wansa mana ha si o bri no tam ni ke o wansa kosto kombai horo thuimanu hunei o bri mangsi saka kai dili ke bagi motom suble dolo yaboni bagi no wansa sla o bri no nati kata dolo mo burino chipak sok thanga tabule bono ke botana si dina kengile nong kapalo lei asai nai tam na se khanai bahnu dolo mo burino nakle nor kri ka o wansa singiri gnang to ka kosam buslei pun chipak selak janai te punsuk chikok pun chikok o slasi bono pairi sibaka kijik jak bini tai na hni nor kono hamlia pura nor link ko awa baklai ma hima tong sinai nong ni lei apruke andra gundra ma baklai ma ing tong sinai rukutu khawoi bokolo o bai ing nai tana hadi o burino nor ke bo phano ni dolok obrini muke Susmita Das 2024 angbai tuai sipak silairi rohjaka angbai tamni hingke borok tabu government hoite saklai rijak kha tabu tamni hingke Bangladesh ni borok wanje kosom toka kosono phirokma thangnai Bangladesh o hunei yeboni bagi tipra sadi ingmano hunei bo teruma gan bere sabai ma tongkhata tei tamla dolok angli nahima ya bono gochi boitai angbai thuina harjak khabo mo burino wansorong likhim namjago tin deurma sala rongkli motom jago ako kahamke suitoni bla chini borok roke tuku burung no was ke lei yaboni bagi motom jagi bo mari thar kata sala rong no